Чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм сӑвӑҫи Ваҫҫа Аниҫҫи ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа вӑл ҫуралнӑ тӑрӑхра, Чӗмпӗрте, асӑну каҫӗ иртрӗ. Ваҫҫа Аниҫҫи пирки тӑван поэзин пирвайхи чӗкеҫӗ тенӗ. Ҫак ята вӑл чӑннипех тивӗҫлӗ. Мӗншӗн тесен чӑваш хӗрарӑмӗсем хушшинче сӑвӑ ҫыракансем унччен пулман. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ районне кӗрекен Анатри Тимӗрҫен ялӗнче ҫуралнӑ вӑл. Ашшӗ-амӑшӗ хӗрне мӗн пӗчӗкрен хутла вӗрентме тӑрӑшнӑ. Ашшӗ Хыпар хаҫат илсе тӑнӑ. Хӑй те ҫырнӑ унта. Материалсем айне Иттеҫ тесе алӑ пуснӑ. Анисия Васильевна шкулта тӑрӑшса вӗреннӗ, яланах учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Ваҫҫа Аниҫҫи Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ. Унта Константин Ивановпа, Таир Тимккипе паллашнӑ. Ҫав вӑхӑтра шӑпах Александр Пушкин произведенийӗсене юратса вуланӑ. Ҫакӑ хистенӗ те ӗнтӗ ӑна сӑвӑсем шӑрҫалама. Анисия Васильевнӑн учитель пулас ӗмӗчӗ 24-ра пурнӑҫланнӑ. 1916 ҫулта Чӗмпӗрте вӗрентекенсем хатӗрлекен семинари программи тӑрӑх экзамен тытнӑ вӑл. Ҫавӑнтан пуҫласа 1947 ҫулччен тӗрлӗ шкулта ачасене вӗрентнӗ. Димитровград ҫывӑхӗнчи Аврали салинче те вӑй хурать. Унтах пулас упӑшкипе Александр Княгининпа паллашать. Анчах Александр Семенович 1929 ҫулта чире пула пурнӑҫран уйрӑлать. 36 ҫулти мӑшӑрне пилӗк ачипе тӑлӑха хӑварать. Ваҫҫа Аниҫҫин чи малтан пичетленнӗ сӑвви «Ялта» ятлӑ. Вӑл 1970 ҫулти «Хыпар» хаҫатра кун ҫути курнӑ. Кун хыҫҫӑн вӑл сӑвӑ хыҫҫӑн сӑвӑ шӑрҫаланӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнче унӑн ӗҫӗсене куҫ пек упраҫҫӗ. Хальхинче те акӑ курав йӗркеленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан Анисия Васильевна Дмитровград хулине пурӑнма куҫать. Кунта вӑл пултарулӑх енӗпе ӗҫлеме тытӑнать. Статьясем, «Атӑл шывӗ» поэма ҫырать. Ваҫҫа Аниҫҫин ывӑлӗ Анатолий те амӑш ҫулӗпе каять. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫиччен тата ун хыҫҫӑнхи ҫулсенче «Большевик» район хаҫатӗнче тӑрӑшать. Мӑнукӗн ачи Светлана Княгинина та хальхи вӑхӑтра хаҫатра ӗҫлет. Пирӗншӗн вӑл гордость, пирӗн все-таки первые истории первой чувашской поэтессы тени пирӗншӗн вӑл пирӗн районшӑн, чӑвашсемшӗн пит пысӑк япала темелле. Да. Ничего Василий Княгинин юбилей ячӗпе хӑйӗн тӑван ялӗнче, ҫуралнӑ ялӗнче асӑну хӑми уҫрӑмӑр. Мӗнпур школсенче литературный вечерсем ирттерчӗҫ, мӗнпур школсем шкул ачисене ӑнлантарса патӑмӑр ҫав Анисия Васильевнӑн творчествипе. Асӑну каҫне Чӑваш Енри тата Чӗмпӗрти паллӑ ҫынсем, ҫыравҫӑсемпе культура ӗҫченӗсем, тӑванӗсем, юлташӗсем, пӗлӗшсем пухӑнчӗҫ. Вӑл ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнӗ пулин те ӑна курса калаҫнӑ, палланӑ ҫынсем сахал мар. Ун патне вӑл ӗҫлесе пурӑннӑ Димитроград хулине делегаци тухса кайрӑмӑр пирӗн районтан. Вӑл 75 ҫул тултарнӑ ятпа унта Восход культура керменӗнче пысӑк литература каҫӗ пулса иртрӗ. Ҫавӑнта пӗрремӗш хут паллашрӑмӑр. Ку мана вӑл питӗ хӑй тӑван аппа пекех туйӑнса кайрӗ. Питӗ кӑмӑлӗпе те питӗ ҫепӗҫ кӑмӑллӑ. Хӑй ун сӑввисене хӑйӗн ҫырнӑ чухне вӑл хӑйӗн хушаматне ҫырман, ТВА тесе инициалсемпе кӑна ҫырнӑ пулнӑ. Вӑл тимӗрсенсем Ваҫҫа Аниҫҫи тенине пӗлтернӗ. Ваҫҫа Аниҫҫи мӗнпур ӗҫе тӗплӗ тунине палӑртрӗҫ асӑну каҫне хутшӑнакансем. Поэтесса пултарулӑхне тепӗр хут хак пачӗҫ. Поэтсем вилсессӗн те вилмеҫҫӗ, ма тесессӗн халӑхӗ вилмест. Ҫак сӑвӑсен йӗркисене паянхи уяв та ҫирӗплетсе парать. Чӑнах та, чӑваш халӑхӗ маттур халӑх пурӑнать ҫак тӑрӑхра. Вӑл вӑхӑтшӑн сӑвӑсем ҫав тери пахалӑхлӑ пулнине каларӗҫ. Пӗрре ҫӗрле вӑл асӑрханӑ ҫич тӳпери ҫут ҫӑлтӑра, яла малашлӑх хыпарланӑн ҫав ҫӑлтӑр ҫиҫнӗ йӑлтӑрах. Ваҫҫа Аниҫҫи пирӗнтен 38 ҫул каялла уйрӑлса кайнӑ. Анчах унӑн хайлавӗсем ӗмӗр чӗрӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.